Bugün Turizm Expo 2018'de burada yapıyoruz. Bişkek'te ilk kez organize ediyoruz. Buraya kadar biz özellikle Issyk-Köl bölgesinde yapıyorduk ama ilk kez Bişkek'te bütün turizm sektöründe çalışan şirketleri, pansiyonlarımızı, otellerimizi buraya toplayıp yaz mevsiminin, yaz sezonunun altında bütün Kırgızistan'a ve dıştan gelen bizim turistlere göstermeyi istiyoruz şu anda. Şu anda bütün şirketlerimiz özellikle bölgelerden gelmişti. Bölgelerde otellerin dengesi nasıl bir dengeye çıktı? Onun dışarısında servis veren şirketlerimiz kendilerini nasıl geliştirdi ve yeni ürün, hangi bir yerin yeni ürünler ortaya geldi? Onların hepsini şu anda göstermeyi istedik ve buraya yüzden fazla şirketi Kırgızistan'ın içinden topladık. Çok güzel, çok teşekkürler. Şimdi Kırgızca'dan aynı şeyleri. Bugün günde Kırgızistan'da Turizm Expo 2018 ötüp atat. Bu loka çeyin biz bunday ekspolarda gönçü Issyk-Köl bölgesinde cesap geldi gelip. Bugünkü günde neki Bişkek'te gönçüsü şu Kırgızistan'dan argası bölgünün gelgen. Arganda kampanyalar turizm sektöründe işteген bütün объектlerde, subjektlerde ушул жерге топтоп Кыргызстандыктар үчүн жана чет элден келген туристтерибиз, коноктору үчүн Кыргызстанда туризм секторунда кандай потенциал бар жана кандай жаңы продуктлар пайда болду, сервистер пайда болду, биздин бай объектлерибиз пайда болду, ушул жерде көрсөтүп атабыз. Ну и три. Отлично. Баарыбыз билгендей, туризм тармагы бул жөн гана тур компания менен мейманкана эмес, бул чек ара кызматынан баштап, бул алыс аймагындагы элдердин туристке кылган мамилесине чейин. Ошон үчүн биз ар бардыгыбыз бирге ар бир тармакты өнүктүрсөк, ошондой гана туризм тармагы өнүгөт. Кыргызстанды акыркы мезгилде, акыркы ушу 4-5 жылдын ичинде абдан ушу туризмдин өлкөсүнө айландырганга чоң аракет жасалып атат. Бул билесиздер өзүңүздөр бир канча инфраструктуралык өзгөрүүлөр азыркы учурда мынакей аэропорттордун үстүнөн иштеп атабыз, жолдордун үстүнөн иштеп атабыз жана башка кызматтарды бүгүнкү күндө эң жогорку деңгээлге чыгарганга баардык күчүбүздү бүгүнкү күндө жумшап атабыз. Кыргызстанда туризмдин өнүктүрүүсүн абдан чоң потенциалы бар. Аны баарыбыз билебиз. Билесиңиздер, биздин Кыргызстандай кооз өлкө дүйнөдө аз абдан. Ошол кооздукту дүйнөгө ачып, туризмдин потенциалын бул жерде абдан чоң деңгээлге көтөрүшүбүз керек. Азыркы учурда туризм сектору экономиканын ички дүйнө продукциянын 5% түзүп, салымын кошуп атат. Өкмөттүн алдыңкы 5 жыл ичиндеги баягы максаты азыркы учурда ошону 10-15% чейин жеткирүү. Муну жеткириш үчүн баардыгыбыз биригип келип, мынакей бүгүн Кыргызстандын 7 областынан туризм чөйрөсүндө, туризм секторунда иштеген мейманканалар, отелдер жана башка объектлер өздөрүн көрсөткөнү келишти. Ошолор менен биргеликте Кыргызстанды өстүрүп, өнүктүрүп, баардыгыбыз салымыбызды кошсок, мен ойлойм, туризмди бир жакынкы арада эле абдан чоң бир секторго айландырганга баардык шартыбыз, мүмкүнчүлүгүбүз бар. Кыргызстан акыркы 5 жыл ичинде дүйнөлүк абдан чоң рейтингтерге кирди. 20 мамлекеттин ичине, 10 мамлекеттин ичине барууга. Бирок азыркы учурда бир канча баягы көйгөйлөр бар, ошо көйгөйлөрдү биргеликте чечүү менен биз Кыргызстанды баягы эң кооз, эң туристтик мамлекет катары айландырыш керекпиз. Азыр баардыгыбыздын алдыбызда турган максат, ошол максатты бирге ишке ашыралы. Department of Tourism
I'd like to recognize in particular the excellencies and ambassadors that are here, Ambassador of Uzbekistan, Ambassador of United Arab Emirates, and Ambassador of Turkey that are present today. There is a lot that we can learn from your respective countries in terms of how you have transformed your countries as powerful tourism destinations from all over the world. And your presence here today demonstrates your commitment to the government and people of Kyrgyzstan about your willingness to support the tourism industry in the country. But I also want to commend all the volunteers, participants, tour operators, businesses, hotels that are present today and are exhibiting or participating. Tourism is a business, a very powerful business, and tourism can help transform the economy of this country. We need now a higher level of commitment from all across board, from government, sector operators, every one of us, a deeper and stronger level of commitment to transform this beautiful country, to raise the kind of incomes that the countries represented here today are already raising from tourism. Я хочу от имени посольства выразить признательность правительству, министерству культуры, информации, туризма, прежде всего за организацию сегодняшнего мероприятия, организаторам BeTravel и всем участникам, которые сегодня пришли не с пустыми руками, а своей продукцией, своей красотой, демонстрируют свою красоту, доброжелательность посетить Кыргызстан. Уголок Узбекистана приглашает всех кыргызстанцев, всех иностранцев для того, чтобы посетить узбекский край. И вы знаете, что Узбекистан обладает огромным туристическим потенциалом. И в этом смысле наши главы государств, правительство, министерства туристические придали большой динамизм нашим двусторонним отношениям, нашим отношениям с другими партнерами, с Турецкой Республикой, Объединенными Арабскими Эмиратами, с нашими соседами, для того, чтобы развивать всесторонние направления, но и туристическое направление тоже. Bugün benim için aslında çok önemli bir gün. Çünkü Kırgızistan'da ilk turizm fuarıma katılıyorum. Türkiye Büyükelçisi olarak 6 aydan beri buradayım ve ata yurdundayız. Bizim için sizler kardeşsiniz, dostsunuz. Burası ata yurdu ve buranın turizminin kalkındırılması, örflerinin, adetlerinin tüm dünyaya yayılması bizim de asli görevimizdir. Ben Kırgızistan'a gelmeden önce son 4,5 sene Türkiye'de aynı zamanda Turizm Konseyi'nde de görev yapıyordum. Dolayısıyla ülkenin turizm potansiyelini yurt dışında nasıl tanıtabiliriz diye çalışan grubun içerisindeydim. Bu bakımdan bu fuarların düzenlenmesi Kırgızistan'da da çok önemlidir. Kırgız Turizm Bakanlığı ile Kültür Bakanlığı ile çok yakından çalışarak Kırgızistan'a Türkiye'den de, Avrupa'dan da, başka ülkelerden de daha fazla turistin getirilmesi için elimizden geleni yapacağız. Kültür Bakanlığımız, Turizm Bakanımız biraz önce bahsetti. Şu anda bütçenin %5'i turizm gelirlerinden oluşuyor dedi. Bakın, Türkiye şu anda dünyadaki ilk 10 turizm destinasyonu arasında. Bu sene 35 milyar dolar turizm geliri gelecek. 50 milyona yakın da turist gelecek Türkiye'ye. Kırgızistan'ın çok hızlı adımlarla çok yakında buna benzer rakamlara gelebileceğini ben potansiyel olarak görüyorum. Kırgızistan da bunu yapabilir. Kırgızistan'da her şey var. Yetişmiş elemanlarınız var. Okumuş, çok hazır çalışmaya. Çok güzel bir ülkeniz var. İnanılmaz güzel dağlarınız var. Trekking var. Karakol dağlarında skiing yapabiliyorsunuz. Issık gölde ve diğer göllerde yüzülebiliyor. Her türlü altyapı var ve gördüğünüz üzere bütün customlara baktığınız zaman örfler, adetler, gelenekler, boz büyüler, kültür bunların hepsi Kırgızistan'da var. Dolayısıyla sizin turizminizin patlamaması için hiçbir neden yok. Biz size Türkiye olarak Türk Hava Yolları buraya uçuyor. Pegasus buraya uçuyor Elmanas. Manas Üniversitesi'nde turizm meslek okulumuz var, yüksek okulumuz var Manas Üniversitemizin. Turizm alanına çok büyük katkıda bulunuyor. Bu sene Türk Konseyi Zirvesi Kırgızistan'da yapılacak ve orada İpek Yolu turizm paketini açıklayacağız. Bizim de ön ayak olduğumuz. Dolayısıyla Türkiye'de Kırgızistan'a, kardeş ve dost Kırgızistan'a elinden geldiğince yardımcı olmaya devam edecek. Kısacası çok iyi bir yolculuksunuz. Sizinle bu yolda yürümek bizim için bir zevktir, bir şereftir.
yardımcı olmaya devam edeceğiz. Hep birlikte turizmi geliştirelim. Çok teşekkürler. Atayurdundayız. Atayurdumuzda turizmi desteklemek için buradayız. Aynı zamanda Kırgızistan'a Türkiye'yi tanıtmak için buradayız. Biraz önce de standlarımızı da gezdik. Kırgızistan'da çok büyük bir potansiyel var. Biz biliyorsunuz Türk Konseyi çerçevesinde de ülkemizi, Kırgızistan'ı, Kazakistan'ı ve diğer Türkiye Cumhuriyetleri'nin hepsini tanıtmaya da yönelik çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla geldiğimiz noktada Kırgızistan'da başkent Bişkek'te ilk defa düzenlenen bu turizm eksposunda yer almak bizim için büyük bir onurdu, büyük bir zevkti. Hakikaten büyük bir ilgi var. Çünkü turizm gayet gelişmekte Kırgızistan'da, hızlı bir şekilde gelişmekte. Altyapıları var, yetişmiş elemanları var. Baktığınız zaman Türk Hava Yolları, bizim Pegasus uçuyor buraya. Kendi oluşturduğumuz ortak devlet üniversitesi var biliyorsunuz, Manas Üniversitesi. Orada bizim turizm meslek yüksek okulumuz var. Oradan mezun olan öğrenciler de burada turizm sektörüne giriyorlar ve çok başarılı oluyorlar. Dolayısıyla birçok alanda biz Kırgızistan'ı destekliyoruz. Çok güzel bir expo oldu. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim. Kırgızistan'ın turizm bakımından önü açık. Türkiye olarak da desteklemeye devam edeceğiz. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak her yıl 100'e yakın fuara, uluslararası turizm fuarına katılıyoruz. 60 ülkede 100'e yakın uluslararası turizm fuarına katılıyoruz. Bu senede Kırgızistan'da ilk kez düzenlenen 1. Kırgız Expo uluslararası turizm fuarına Bişkek Kültür ve Tanıtma Müşavirliği olarak katılım sağladık. Tabii ki ilk kez olmasından dolayı belki küçük çaplı bir fuar ama turizmin nerede T'si var ise biz Türkiye olarak, Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak mutlaka orada yer alıyoruz. Burada da en büyük standla yine yerimizi aldık ve ülkemizin turizm potansiyelini, profesyonelliğini, kültürünü aynı zamanda sadece deniz, kum, güneş değil, işte doğa turizmini, sağlık turizmini, kış turizmini, kongre turizmini, gastronomi turizmini burada Kırgızistanlı vatandaşlara tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki Bişkek Kültür ve Tanıtma Müşavirliği olarak bu tarz fuarların haricinde değişik etkinlikler, workshopler oluyor. Oralara da katılım sağlayıp ülkemizin turizmini tanıtıyoruz. Tabii ülke olarak bu sene büyük bir hedefimiz var. İlk 4 ay 2018 yılı sayılarına baktığımızda geçen yıla oranla %40'a yakın bir turist artışı söz konusu. 2018 yılında bakanlık olarak, ülke olarak Türkiye'ye en az 50 milyon turist, en az 35 milyar dolar turizm geliri hedefliyoruz. Ve bu hedefinde ilk 4 aydaki artışlara baktığımızda gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Every year, people from around the world.